ubuzima n'umuzingo uzunguruka, turavuka tugakura tukongera tugapfa. Benshi bamaze kuva muri ubu buzima ababo barabaririra, ariko mu minsi mikeya baba bamaze kubibagira. Hari abandi babaho ubuzima bwabo bugahindura isi. Aba bantu niyo baba bamaze kuva muri ubu buzima ntibigira bibagirwa kubera ibikorwa by'intashikirwa bakoze bakiri bazima. Amazina yabo akomeza kwaka nk'amakarata azima. Muri aba bantu harimo umugabo yagwanije akarenganyo, aharanira ubutungane ku buryo indoto ziwe zahindutse impinduramatwara. Yaritanze yigura abari babayeho mu buzima budakwiye ku kiremwa muntu. Uyu mugabo yabaye ikibutso c'ubwigenge, kugwanira ibyo umuntu afitiye uburenganzira gushika ku ntsinzi byaba ngombwa agapfa ariko aragerageza. Hasta la victoria siempre. Ndabaye ikaze mu nkuru ubuzima bwa Ernesto Che Guevara, umuganga, umusirikare, a legend. Ernesto Che Guevara yavutse mu kwezi kwa Ruheshi igenekerezo rya 14 mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 928 i Rosario muri Argentina. Uyu mugabo ntiyavutse ari umuntu adasanzwe, yari ameze nk'abandi bana bose. Arakura aja mu ishuri, mu nyuma yabaye umuganga, ariko agakunda gusoma cyane. Umunsi umwe yagiye ahantu ha wenyene ariyumvira umwanya utari muto muri uko kwiganiriza. Yabonye ko kuba afise ubumenyi kandi akanafasha gukiza ubuzima ku bagwayi batari bake bitari bihagije. Ari kumwe na mugenzi we Alberto Granado, yari incabwenge mu bijanye na biochimie. Bafashe intumbero yo kuzunguruka Amerika y'Epfo yose bakoresheje ikinga. Ubwo rugendo barutanguriye Buenos Aires mu kwezi kwa Nzero umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 952 baja Bukashiri, babandanya muri Peru gushika muri Colombia. Muri urwo rugendo Ernesto Che Guevara yiboneye n'amaso yiwe akarengane, ubukene n'ubwigunge byari muri ibyo bihugu. Yiboneye n'amaso yiwe ubuzima abanyagihugu bari babayemo, amosoza mutanga hasi. Kuva ico gihe yatahuye ko isi cyamukeneye nk'umuganga gusa, ahubwo inamukeneye nk'ingwanyi yaharanira impinduka ku banyagihugu ba Amerika y'Epfo. Sinzopfa mpagaritse urugamba. Ernesto Che Guevara yemeye gutanga ubuzima bwiwe, yiyemeza kugwana mpaka ahagaritse aba imperialiste bari bafukamye mu nda abanyamerika y'Epfo no mu bindi bice bitandukanye vy'isi. Yavuye Guatemala aja buka Mexique. Agezeyo yahuriyeho n'abavukana babiri, Fidel Castro na Raúl Castro, bari barahunze ubutegetsi bwa Fulgencio Batista. Bakaba bariko barategura uko botembagaza ubutegetsi bw'uyu munyagitugu. Che Guevara yanyuzwe n'ivyiyumviro by'abasore babiri, maze bose bumvikana guhuza inguvu, hanyuma bagakora ibyo bashoboye ndetse n'ibyo badashoboye bakabigerageza gushika basenya ubutegetsi bwa Fulgencio Batista mu gihugu ca Cuba. Che Guevara ntiyari umuntu yavuga amajambo gusa cyane ngo ategeka abandi ngo nimuje kugwana, ahubwo yaje imbere akayobora urugamba. Niko byagenze. Che Guevara yagiye imbere yegeranya izindi ngwanyi 80. Ku itariki 2 Kigarama umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 956 bafashe ibigwanisho binjira muri Cuba baciye mu ntara ya Orient. Ariko igisirikare ca Cuba nticyaboroheye, barabanyukuye hasigara umwe kwijana. Che Guevara yarahakomerekeye ariko naco yabaye. Ari kumwe n'abandi barokotse ico gitero bahungiye muri Sierra Maestra, ahagiye kuvukira ikirobere cyahinduye amaguverinoma y'ibihugu bitari bike bakoresheje systeme ya guerrilla. Ernesto Che Guevara yagumye ari inshuti y'akadasohoka ya Fidel Castro ndetse yakamwizera birenze urugero. Nubwo Che Guevara yari umuganga, yari n'umuhinga mu gutega imitego umwansi no gutegura abagwanyi. Akoresheje systeme ya guerrilla, umwansi bahanganye yaratumutwe ibigwanisha akabita kiruka agahunga kiza amagara yiwe.
ku itariki 8/0 umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 959 Che Guevara n'ingabo ziwe binjiye mu mugwa mukuru Havana. Cuba imaze gufatwa, Fidel Castro yabaye umukuru w'igihugu, nayo Guevara aronka ubwene igihugu bwa Cuba ndetse agirwa komanda ajejwe ibohorero kuri rya La Cabana. Ico gihe niwe yicaga kiza yaca imanza z'abagirwa n'ivyaha bikomeye vyakozwe ku butegetsi bwa Batista. Umuntu wese atarashigikiye revolution canke ivyumviro bishasha uyategerezwa kwicwa akavamo akagenda. Muri ubwo butegetsi bushasha bwa gikomuniste, Che Guevara yabaye umuntu akomeye mu gihugu ca Cuba. Yahawe amabanga atandukanye nko kuba umushikiranganje w'ubudandaji n'amahinguriro, kuba umuyobozi wa banki nkuru y'igihugu n'ibindi. Ariko nubwo Che yari mu nzego, yarumva ko kuba Cuba yabohowe bidakwiye. Yabona ko n'ibindi bice bitandukanye vy'isi bikeneye umuganga. Mu kwezi kwa Ndamukiza mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 959 Che na Fidel Castro bashatse kubohora Panama na Republique Dominicaine, ariko operation ntiyagenze neza. Mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 965 Che Guevara yavuye muri Amerika y'Epfo aja gufasha ku mugabane wa Afrika mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ico gihe isi yari mu ntambara ikanye iyo bise Guerre Froide. Ubutegetsi bwa Moise Tshombe ico gihe bwari bushigikiwe n'abanyamerika, bwari buhanganye n'ikiroberi gikomeye cari kirongowe na Desire Joseph Kabila na Pierre Murere. Iki kiroberi cari gishigikiwe na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviete, cari carafashe Gisangani ndetse bashinga guverinoma yabo ya gikomuniste. Che Guevara yageze muri Kongo azananye n'ingabo 13 gusa z'abanyakiba, ariko bahapfuye biyongera babijana na 30. Ibigwanisho byabashikira biciye mu gihugu ca Tanzania, ariko Che Guevara amaze gushikira aba baroberi yaraje gufasha yacitse nkokora. Aba bagwanyi nta discipline bari bafise na nkeya, banyu biyoga vyinshi n'izindi ngeso zatuma Che Guevara acika intege, akabona ko gutsinda urugamba bizohava bibagora cyane. Nta kundi yari kubigenza, yaragerageje uko ashoboye ariko vyarananiranye. Yari yagwanye intambara nyinshi, ntihari bwabone mbega abantu amacakubiri yuzuye muri bo, abantu bigoye kumvikana nabo. Urugamba rwaranse burundu. Ivyari bisabwa kugira ngo Kongo ibohoke, aba bagwanyi ntavyo bari bakwije. Ernesto Che Guevara yari yafashe Afrika nk'urubuga rushasha rw'urugamba rwo kwirukana abanyamerika n'ababirigi bari bafukamye mu nda Afrika, na cyane cyane Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko imyitwarire y'aba bakongomani yamuciye inkokora. Ibindi vyamutangaje kuri aba bagwanyi nivyo biti dawa. Iyi yari imiti bisiga ngo hanyuma amasasu y'umwansi agahinduka amazi, ibintu Che Guevara yabona nk'ubwiyahuzi. Iyi migirwa yo kwisiga imiti ngo iracakoreshwa n'inyeshamba z'abamayimayi zikorera muri iki gihugu ca Kongo. Aba bamayimayi ngo bizera ko neza ngo iyo bisize no miti ngo na rokete ngo atashobora kubagira. Mu mpera z'umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 965 Che Guevara batazira 3 muri Kongo. Yumva ari wenyene, akumva ashavujwe no kuba misiyo yamuziye muri Afrika yamunaniye. Bwari bubaye ubwa mbere yumvise atacashoboye kuva yatangura intambara y'impindura amatwara. Yahatswe no gupfira muri Kongo kuko ingabo za Mobutu zari zabagose, hakugwa n'iperereza rya Cuba maze bamuhungishiza muri Tanzania, mu nyuma yisubirira muri Cuba. Inyuma y'iyo sheke umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 966 Che Guevara batazira 3 yinjiye muri Bolivia. Ico gihe yarajanye no gutembagaza ubutegetsi bw'ico gihugu bwari bufukamye mu nda abanyabolivia babifashijwemo n'abanyamerika. Ariko se ya Amerika ico gihe yarondeze uruhindu Ernesto Che Guevara. Uyu mugabo yari umwansi nimero ya mbere y'abanyamerika. Inyuma y'ukwezi kose agwana intambara itoroshe mu misozi ya Bolivia,
ku itariki 8 Gitugutu umwaka w'1967 Che Guevara yaguye mu mutego watezwe n'abanyamerika. Abasirikare ba Bolivia baramufashe maze bukeye ku itariki 9 ku itegeko ry'abanyamerika n'abategetsi ba Bolivia yararashwe aricwa. Ntivyahereye aho bamuciye intoke zose maze bazijana muri laboratoire kugira bamenye neza ko ari we bishe batihenze. Mu nyuma y'ivyo yatawe ahantu hatazwi mu kwirinda ko abanyamerika y'epfo bazohora baza kumunamira imbere y'uko ikiziga ciwe gitorwa kigahambwa mu cubahiro i Santa Clara mu gihugu ca Cuba mu mwaka w'1997. Che Guevara ntiyari umuntu asanzwe, vyari vyiyumviro ideology yo kwikura kaba imperialiste na cane cane abanyamerika bari bafukamye mu nda Afrika na Amerika y'epfo. Iyo ideology yagumye mu mitwe y'abatari bake na cane cane abipfuza ubwigenge, ukwishira no kwizana mu bihugu vyabo. Inyuma y'urupfu rwiwe Ernesto Che Guevara yabaye ikimenyetso cyo kwikukira. Mwifoto ibereye ijisho yafotowe na Alberto Korda n'umwana avutse aramenya ko habayeho umugabo, aramenya ko habayeho intwari, ingwanyi yaharanira ukuri ikagwanya karengane no gukandamizwa. Hasta la victoria siempre. Uko bizoba bigumye kose tuzobandanya mpaka tugeze ku ntsinzi.